Baby, ano ginagawa mo? Ha? Kukulay. Ano kinukulayan mo? Ha? Ikaw ba nagkulay lahat niyan? Okay. Ito? Ano ba yung mga yan? Fruits. Fruits lang? Vegetable. Vegetable. Fruit. Vegetable. Anong color yung hawak mo? Baby. Anong color yan? Purple. Ha? Purple. Purple. Galing ah. Ito, anong color? Pink. Ito? Anong color yan? Yan. Orange. Orange. Ito. Red. Red. Ito. Pink. Pink. Ito. Blue. Blue. Ito. Green. Galing ah. Red. Oh, red. Ay, pa ganun pala. Sorry. Ito. Anong color? Red. Ito? Yan. Anong color yan? Yellow. Hello. Ito. Anong color yan? Anong color to? Brown. Brown. Galing talaga. Ayan. Anong color? Anong color to? Yan. Anong color? Ah. Ito, anong color daw to? Black. Black. Galing talaga. Wala na.